Yawng a lu ai nhtoi rai u ga law, lagu ga ginwang online mungga hta Karai Kasang a hkrung ai mungga hte n-gun jaw myit mang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan shakawn ai hku rai sai. Ga baw hku nna gaw, jahtum na aten du hkra akyu hpyi let sa hkrung ga, ngu ai ga baw hta, anhte online mungga hta madat lawm nga ai hpung masha ni yawng myit mang sa wa na matu, jahtum na aten du hkra akyu hpyi let sa hkrung ga, ngu ai ga baw hta myit mang sa wa ga, Chyum ga npawt hpe hti na nngai. Hpilipi laika, daw kaba 4, daw kaji 6 kaw na 7, hpa lam hta mung myit hkum ru hkum sang myit, lam shagu hta akyu hpyi nna tawngban ai hte shakawng kungdawn let, nanhte a hpyi mahpyi hpe Karai Kasang kaw shana nga mu. Shaloi chye chyang ai nyen yawng hta grau lai ai Karai Kasang a ngwipyaw ai gaw, nanhte a myit masin hta, nanhte a myit mang ai hpe Hkristu Yesu hta e bau sin na ra ai. Bai nna, Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 37, daw kaji 5, Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 37, daw kaji 5, na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham nga u, shi shabyin ya na rin dai. Dai ni anhte a sak hkrung nga ai mungkan ntsa hta, pyaw hpa lam law law nga ai zawn, ru yak shoi hpa lam, myit ru myit sang ai lam ni mung law la nga ga ai. Anhte Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai Hkristan hpung masha ni yawng gaw, makam masham lam hta grai shakut ai rai timung, ru yak shoi hpa lam ni, myit ru myit sang lam ni hkrum chye nga ga ai. Dai zawn re ai anhte ni myit ru myit sang ai ahkying aten ni hta, anhte kalang kalang myit sawn myit chye ga ai. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe n mu ai i, ngu yang, hpa baw rai na, hpa baw mara galaw da ai majaw kun? Shing rai, Karai Kasang gaw ngai hpe kabai kau sai kun, ngu ai hpe anhte chye sawn chye myit ga ai. Dai hku chye sawn chye myit ai ahkying aten hta rai yang, anhte Karai Kasang hpe kamsham ai, kyu hpyi ai lam ni gaw kaman sha re ai, hpa akyu n nga ai, ngu ai maga de yawng chye wa ga ai. Shakawn Kungdawn 22 hta, ndai Shakawn Kungdawn laika ka ai sara wa gaw, shi a na hkam sha lam, gara hku ru yak shoi hpa hkrum sha ai lam, masha ni jahpoi asawng ai lam ni hpe tsun dan nga ai. Daw kaji 22 hta gaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai lam hpe mu lu ga ai. Ndai Chyum daw hta yu ai shaloi gaw, chyeju shakawn ai ngu ai hta, Karai Kasang hkye la ai majaw, shalawt la ai majaw, chyeju shakawn ai n re ai. Ru yak shoi hpa tsin-yam kata kaw na Karai Kasang a yaw shada lam hpe mu mada wa nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai lam rai nga ai hpe mu lu nga ai. Dai ni, anhte a sak hkrung lam hta mung, kaning re ai ru yak shoi hpa lam amyu myu a kata kaw na rai timung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn chye ra nga ga ai hte maren, anhte ni yawng gaw, hpan da hkrum nna, Karai Kasang a Wenyi nsoi nsa bang da ya ai a marang e, shinggyim masha gaw yawng a janmau tai nga ai. Grau nna gaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai anhte ni yawng gaw, hkye hkrang la hkrum sai majaw, nachying wa chyeju shakawn mai nga ga ai. Dai ni, Karai Kasang gaw anhte kaw na shi a chyeju shakawn let, shi a hpung shingkang hpe shadan shadawng na lam hpe hpyi nga ai. Bai nna, Karai Kasang a hkrit tsang ai lam mung naw nga nga ai. Dai gaw, Karai Kasang a chyeju ni hpe malap mali rai let, shi hte daw hka mat na hpe, daw hka nna, sak hkrung hkawm sa na hpe shi gaw hkrit tsang nga ai. Luka laika, daw kaba 17, daw kaji 11 kaw na 19 hta, manggang kap ai masha marai shi a lam hpe mu lu ai hku re ai. Ndai manggang kap ai marai shi gaw, Madu Yesu hpe hkap tau nna, san san e sap nga let, Madu Yesu e, anhte hpe matsan dum la mi law, nga nna jahtau ma ai. Madu Yesu Hkristu gaw shanhte a hkum hkinjawng ni hpe sa madun na lam matsun ai. Shanhte sa wa yang, san pra mat ma ai hpe mu lu ai. Shanhte hta na marai langai mi gaw, tinang hkum san pra mat ai hpe chye ai hte bai nhtang wa nna, nsen kaba hte Karai Kasang hpe shagrau sha-a let, Yesu a lagaw nhpang de dingyawng dagup nna, shi a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni ndai mabyin hpe myit dum let, anhte ni mung Karai Kasang a shaman chyeju ni hpe bai sawn sumru yu nna, Yesu hpang de bai nhtang wa nna, chyeju dum ai lam shakawn shagrau ai, bai nna hkumhkrang shamai hkrum ai sha n ga ai. Na a kamsham ai gaw nang hpe hkye la nit dai, nga nna Madu Yesu Hkristu tsun ai hpe kahtap hkam la ai zawn, dai ni anhte ni mung Karai Kasang jaw ai htani htana hkye hkrang la ai hkrum ai ni tai hkra shakut sa wa ga. Kasa laika daw kaba 16 daw kaji 24 kaw na 26 hta rai timung, anhte hkyuk htawng kata kaw rawng nga ai kasa Pawlu hte Sila yan gaw, shana tup yup tung du hkra, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn shagrau nga ai majaw, htawng chyinghka ni yawng hpaw wa nna, lawt kawt ai lu ai lam chyeju hpe hkam la lu ai. Dai hta grau nna, ndai htawng agyi wa hpe pyi Yesu a kamsham hkap la nna, hkye hkrang la ai hkrum lu hkra, sasana magam shachyen lu wa sai hpe mung bai myit dum n-gun na la ga. Dai ni anhte mungdan, anhte a amyu sha ni na hta hte sha n ga ai, anhte masha law law wa grai yak hkak jam jau nga ai aten hta na rai nga ga timung, myit hten myit daw nga ai malai, Karai Kasang kaw anhte, Karai Kasang hte anhte kanawn mazum nna, shi a lagaw nhpang de sit shang nna, anhte myit mang shabawn let chyeju shakawn ai lam anhte galaw ra ga ai. Dai hku anhte myit mang shabawn let chyeju shakawn yang gaw, anhte kalang mi pa n lu yu ga shi ai chyeju kumhpa ni hpe anhte hkam la lu na rai nga ga ai. Hpilipi laika daw kaba 4 daw kaji 6 kaw na 7 hta pahkam hkam da ai lam hpe ma anhte mu lu ga ai. Hpilipi laika daw kaba 4 daw kaji 6 kaw na 7, hpa lam hta mung myit hkum ru hkum tsang myit, lam shagu hta akyu hpyi nna tawngban ai hte shakawng kungdawn let, nanhte a hpyi mahpyi hpe Karai Kasang kaw shana nga mu. Shaloi chye chyang ai nyen yawng hta grau lai ai Karai Kasang a ngwipyaw ai gaw, nanhte a myit masin hta, nanhte a myit mang ai hpe Hkristu Yesu hta e bausin na ra ai lam hpe, tsun da lam hpe mu lu ai hku re ai. Dai ni, tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni anhte langai hkrai a sak hkrung hkawm sa ai lam shagu hta rai timung, ru yak ai lam ni anhte nga na re ai, ru yak shoi hpa tsinyam tsindam myit rup myit sang ai lam ni, anhte myit daw myit hten ai lam ni, anhte nga na rai nga ga ai. Dai hta anhte ahkying aten shagu hta Karai Kasang a chyeju hpe anhte hti yu sawn yu nna, myit dum let, Karai Kasang jaw ai, jahtum na tengman ai awng padang lam hpe myit mada let, kyu hpyi ai hte asak hkrung hkawm sa wa ga law. Jahtum hku nna, Chyum daw langai mi hpe hti nna hpun tim mayu nngai. Na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham nga u, shi shabyin na rin dai. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 37, daw kaji 5, chyeju kaba sai.